Bueno, vamos al siguiente caso, Chevy Express 2500. El cliente viene preocupado, asustado, porque me dice, ¿dónde oye ese ruido, primo? Él me dice que allá oye el ruido, mire. Venime aquí. Entonces serían los dos lados. Si oyes allá, entonces mira aquí. Entonces el sonido, el ruido que él está oyendo, déjeme decirle que él lo tiene aquí. Mire, mira. Vamos a ver ahorita al otro lado. Entonces, si usted tiene ese problema, véngase con Toño para que le pueda hacer un diagnóstico y le va a decir cuál es el problema, porque puede ser problema en el caliper, problema en los pines, que te va a estar provocando ese problema. Vea usted, y te damos 2 añitos de garantía en los discos y garantía por vía en los frenos, siempre y cuando la pasta no llegue al hierro, porque aquí en este caso no hay garantía, porque ya llegó al hierro. Y de una vez vas a estar participando en grandes premios que vienen ahorita para Navidad. 240-354-8897. Solo dejar tu número de teléfono, tu nombre. Y si sos el afortunado ganador, pues entonces ya la hiciste, papayito. Ya la hiciste, mamadita. 240-354-8897. Entonces, como podemos ver acá, tenemos problema en los dos lados. No, mire, ahí está el problema. Él dice que aquí oía el sonido. Y ustedes pueden ver acá, el problema lo tiene aquí y lo tiene allá. En este caso le voy a tener que vender mis discos, mis frenos, y vamos a revisar el caliper porque probablemente también hay problema en el caliper o en los pines.